Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 2 tarík, 7 mac, 2025. Arkanor bútore ziín niki Mog bagi ókkol ar Rohingyar farar modé góli gorí Rohingya musolmanor uore din bodin zulum rep gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar yar baade kissú Bangladecór babote onoráre hoiyúm buli acá gorír. Ziín niki íngila Bormar bútore Mog bagir torfóttu Rohingya koumor uore din bodin zulum gorí aiyédde, ar yíanor modé Rohingya ókkolóre din bodin dóri dóri loizaiyóre háñzai féledde, ar íngila mari féledde, yíano farattún kissú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor diyé dé yó zana giyé. Ar íngila kissú Mondur, ar ziyán niki Dunsafara, ar ziyán niki Duahari hóde arekkán Baluhali, yíanor modé kissú Mog bagi ókkole farar bútore becadiyar hámela gorédde, yíanolla buli kissú Rohingya ókkol Mog bagi loiyóre íngila tará uggwá becadiyar íngila maramari goijjé. Éçe bútore íngila kissú Mog bagi sózonore íngila zidún niki yut ókkol asé, itará dóriyóre nogiyé goi, yá loizonor fore beca beci maiyafuaindóre dua, bura bura manúic ókkolóre dua Mog bagir torfóttun dóri dóri zor gorái der hoódde yíano lof fa giyé. Ar íngila beca beci mara dara becadiya taráre íngila Mog bagi hóde iíne oinno oinno decóttu góliyóre nizor hók tuaibálla Arkanore tuadde yíano ziín niki meénnot gorédde Mog bagi ókkol ziín asé, tarár moksúd óilde ítara meénnot goró mani ítara nize Arkanor bútore hókumot gorí faribóu. Ar íngila tará bocóbas goríyóre Arkan hóde yíanore tarár torfóttu kobza goríyóre íngila hókumot kanun solai faribólla buliyóre muúmikká ziíne niki Mog bagiye kucíc gorédde yíanor modé honóttor modé íngila Rohingya koumottú hátiyar dóijje dé fathi asé, itarár dormiyanor modé kucíc ziín niki taráre hókumot goittíyo nodibóu, ar éçe táiteyó nodibóu, ar íngila taráre decór modé wafes taráre Mog bagi íinoré íngila taráre górbari goríyóre íngila taráre soli faitto nodibóu dé, yíanoreyó kissú báiyainde añárar hañsé riport goijjé dé, yíanoreyó zana giyé. Mog bagi hóde iíne gáñthi baní loiyé dé ar ítarar dháhattún ziín niki bagi ókkol góille dé asé, ítara ziín niki gáñthi baní táikke dé, ar beca beci íngila Mog bagi Mondu Busidongor modé beca beci íngila malfottor yó moónga gorónor zoriya din bodin Rohingya ókkol háñzi zar goi, ar íngila zulumor modé félai dedde yíanor modé yó zana giyé. Mog bagi hóde iíne ziín niki íngila Bangladecór zobinottún malfottor ókkol besa kina gorér, ar yar baade ziín niki Bangladecóttu wafes Bormar modé foóñsadde mal ókkol beca beci íngila tará ziín niki háiddo ókkol beca beci foóñsadde Mog bagilla buliyóre yíano kissú lof fa giyé. Ar ziín niki íngila Mog bagir torfóttu Bangladecóttu mal ókkol foóñsar íin serebbe Mog ókkolóre besa kina gorér. Ar yar baade ziín niki oinno oinno eriyattún aiyédde iínoré Mog bagir andháre mal iínoré kobza gorí féler. Ar Rohingya ókkolóre mal ókkol bisito nodedde yíanoreyó din bodin zana giyé. Ar yar baade Busidong hárir modé zidún niki íngila fara ókkol asé, ar iínor modé beca beci íngila manúic ókkol kissú kissú farattún ar manúic ókkol uçí zaitogói hoiyé dé yíano zana giyé. Ar íngila kissú, ar íngila oinno farar modé Mog bagi ókkolói kissú íngila farar modé góli neeli gilgói dé. Neeli gilgói dé, iínoré zasé din bodin becadiyar íngila, ar Mog bagir torfóttun taráre gólai der hoódde yíano zana giyé. Ar íngila musolman ókkolóre ar ítarar torfóttun hoódde, añára Rohingya ókkolór loiyóre totaluk goríyóre ham muúmikká gorí zaibálla buliyóre añára meénnot goijjó, kintu Rohingya ókkol musolmanottún ar íngila ziín niki Bangali musolman asé, iínottún añára loiyóre miliyóre cócodóri goríbálla buliyóre ítarar torfóttun kucíc gorá foribóu, ar meénnot gorá foribóu dé yíano tarár torfóttun hoiyé dé yíanoreyó zana giyé. Ar yar baade ziín niki Nepalottún, Indiattún, ar íngila Thailandottún, ar íngila Champion-ttu ziín niki Bangladecóttu Mog ókkol wafes Bormar modé ziín niki giyé iínoré nizor decór modé ar íngila kissú kissú Mog ókkol wafes tarár decór modé zargói ar éçe Mog bagi loiyóre ar íngila tará ham gorá loiyóre ar íngila tará basi nofaribóu dé yíanolla buliyóre Mog bagir torfóttun beca beci dhor hálot loiyóre tará kissú fori giyé goi. Muúmikká tarár torfóttun íngila ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará becadiyar íngila hámela ókkol gorér, ar engila ARSA dormiyanor modde beca beci engila ARSA loiyóre tará becadi ar engila razi robbot óibolla buliyóre engila ARSA re engila mehénnot goríyóre taráre engila dawot der, ar tuáñra loi añára loiyóre engila Arkanor bútore engila hókumot gorí zaiyum, ar tuáñra loi añára loi fozza no goríyum buli hoiyóre Mog bagir kessú midiyar modde lekér. Ar engila ziín niki engila ARSA hoóde íbaye Mog bagi loi honóttor modde milibó de en nái. Ar engila gota iyar toccú din fore engila Mog bagire becadi ar engila ARSA torfóttun ze fiça uggúa zettór modde dóromora mojbutor sáte diyé, yíanolla buliyóre engila Mog bagiye hoóde añára ARSA loiyóre mili diyum, ar ARSA loiyóre fúañti ham goríyum, Arkanor bútore añára fozza no goríyum, añára loiyóre, tuáñra loiyóre, tebilor modde boiyóre, razi robbot óiyóre, Arkanor bútore añára ham gorí zai faribán, incállah, en hoiyóre zasé Mog bagi ARSA re dawot diyé, ar engila ARSA torfóttun hoódde, engila añára Mog bagi hódin loiyóre honóttor modde añára ekzon basi tákile dó añára Mog loiyóre milamili no óibo. Engila zedún niki Mog oinno decóttu Mog ókkol ainné de asé, ítarare decóttu tulí loi zaga foribó. Ar Ruáingga ókkol zedún niki Bangladecór modde giyé de asé, íinore decór modde wafes, Bormar modde wafes fargara foribó. Ar ítara hók loiyóre, ítara right loi, ítarare engila decór modde góli fara foribó. Ar ítarattú dhimokiresi hísafe tarattún solafira gorá foribó. Ar engila azadi hóde yían ítarare ar Bangali no hoiyóre, Ruáingga Musolman hoiyóre zasé, engila nam túa foribó, engila bala modde ar Ruáingga Musolman buli hoiyóre, e decóitta kanun hísafe Ruáingga zati buli hoiyóre, engila Mog bagittú mani luwa foribó. Zodi mani no lodde ói tákile, añárar torfóttun engila Mog bagir uore din bodin hámela goríyum buli hoiyóre yó ARSA-r membor ókkole Mog bagi ókkolore zuab dedde, yíanore yó sáf gorí zana giyé. ARSA-r torfóttun engila Sindifara modde yó aziya yó beca beci engila Longdu hoóde ekkán zagar modde beca beci ARSA dua Mog bagir dormiyanor modde becadi ar engila operation soladde, ér bútore beca beci lorai ór. Ar mumikká zedún niki Ruáinggar mujahid ókkol engila asé, zedún niki añárar maa boinaindottún beca beci dua gorón, ar yar baade engila mojbutor sáte ham gorí zaibolla buliyóre, ar engila zedún niki Ruáinggar bái boinaindore, ar engila kemor bútottún Arkanor bútore engila foóñsaibolla buliyóre tarár torfóttun aros goijjé de yíanore yó zana giyé. Ar engila Mog bagi engila zedún niki Bangladecór loiyóre ham goríbolla sar, yar baade beca beci Mog bagi ókkol engila honóttor modde engila zedún niki ham ókkol gorí aiyér, íinore Bangladecór torfóttun engila stop dibo de yíanore yó zana giyé. Ar engila Bangladecór torfóttun ehón BNP-r hókumot ói, ar engila Mog bagi loiyóre totaluk no goríbolla buliyóre yó engila becadiya tará hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanore yó zana giyé. Mog bagi hóde íba uggúa guñça terrorist, íba loiyóre añára ham gorí dói tákile engila oinno ekkán paáthor ham engila beca beci mumikká zaiyóre hótara óit fare buli hoiyóre yó engila tarár dormiyanor modde Mog bagire húciyari diyé de yíanolla tuwa giyé. Ar Mog bagir torfóttun engila dol baniyóre becadi ar engila gura gura fuainor dua engila zedún niki trading or modde gólede engila fuain ókkolore becadi ar Mog bagir torfóttun ham ókkol gorí zadde yíanore yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade zedún niki engila ARSA-r torfóttun engila mumikká beca beci video uggúa onora deikkón, ér bútore beca beci engila zedún niki Mog bagir asé, ítara beca beci engila 30 zonor foijjonto mora giyé hoódde, yíanore yó sáf gorí lot fai giyé de yíanore zana giyé. Ar yar baade Bangladecór modde becadi ar kessú engila Mog bagi ókkol kemor bútore engila góli góliyóre ar engila fozzatore goríbolla buliyóre engila Mog bagire kessú kemor bútore sóoli laikké hoódde yíano uggúa Bangladecór bái midiyaye añárar hañsé inform goijjé. Ar yar ér bútore engila ze honó kemor bútore engila Mog bagi zodi engila táikke de ói tákile yó mumikká engila Bangladecór hókumotor hañsé gosái dibolla buliyóre engila hókumotor torfóttun midiya ókkolore zanai diyé hoódde yíanore yó sáf gorí zana giyé. Ar engila Ukiya dóriyóre engila Teknaf Musuni foijjonto Mog bagi ókkol engila 30 zonor uore foijjonto kemor bútore fuain ókkol engila Mog bagir modde gólaibolla serang ókkol loibolla buliyóre Mog bagir torfóttun engila kemor bútore aiccé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar engila serang íin loiyóre Mog bagir hátor modde gosái dibo. Ar ér bútore ítarare engila Bangladecór hókumotor hátor modde lisim foóñsaibo. foribó. Zodi íin foóñsai dói tákile zetará nam garam diyé, iínottún engilla Mog bagiré éçe bútore góli zowa foribó, ar ítararé beton diyóre Mog bagiré éçe engilla saá foribó buli hoiyóre yó engilla kessú midiya ókkole lekédde, yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar becá-becí kiyólla hoilé añárar ziín néki Bandorbonor modé ar engilla Becadi ar engilla ziín néki ar Nakkaicori becá-becí engilla Mog ókkole hórtal goríbolla saádde, yiánoré yó zana giyé. Aró yar bade ziín néki engilla ar Cinar ziín néki Prime Minister asé, e Prime Minister ibár torfóttun Becadi ar engilla kessú ziín néki Bangladecór refugee kemor modé engilla 6 mac foijjonto engilla hána raicon ókkol engilla Cinar torfóttun di zaibó. Ar yar bade engilla ziín néki éçe bútore tel uddúa soil engilla Cinar torfóttun modot goijjé buli hoiyóre yó Cinar hókumotor torfóttun engilla Bangladecór Prime Ministeroré engilla dorhás goijjé dé íntu zana giyé. Ar engilla Becadi ar kessú tel piyas ókkol, ar engilla tel soil ókkol, engilla becá-becí bisa kina gorédde yián dase WFP modé de UNHCR modé engilla Zatisonghor modé riport zonor zoriya Rohingyalla buli mumikká hóraf óiye buli hoiyóre yó tarár torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar engilla Becadi ar ziín néki engilla mumikká engilla tel piyas ar soil íin zodi besedde ói tákile ar engilla Rohingya racon engilla tin borat gorí ek borat engilla dibó, aró dui borat foijjonto Rohingyattún malfottor homaibó buli hoiyóre yó UNHCR WFP r namaindar ekzone hoiyé dé íntu zana giyé. Ar mumikká Thailandor zibá néki Prime Minister asé, ibálla buliyóre yó Becadi ar engilla zonogone íbaye ziín néki ham ókkol goijjé, iínoré íbaré ar hókumotor torfóttun engilla razar hamottún estafa dibálla buliyóre dhiman ókkol gorér. Ar engilla becá-becí hórtalot laimmi, ar engilla íba zodi engilla hókumotor hamottú, Prime Minister hamottú lami no zargói dói tákile íbaré Becadi ar engilla ziín néki oinno ekkán ham goríbou, ar noóile íbaré zasé decóttun dá faibolla buliyóre yó engilla decóitta pablik ókkole, Mog ókkole engilla ham gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar becá-becí íba zodi estafa no dedde ói tákile íbaré engilla ziín néki asé hókumotor torfóttun ar engilla pablikor torfóttun engilla zibá Bangladecór Hasina bi asé, íbar dhíkka goríyoré oinno decór modé zaga foribó, zodi no zadde ói tákile íbattún jan loiyóre kéla foribó buli hoiyóre dómki diyé dé yiáno.